Roba tukoya chakane ngana yerengete oburendi hase yaba omoichano no gukumya konene korwa saba menyi bekenyero kya mukwerero igegotoka ime ward ya marani hase banyarakoba bakoboka nakonyarwa omwanchobo omosacho emyaka ya igatonya takoba gusiro bugimo bwaye wetera ase okotigerwa chinko ma amona emioro engana boigo eyamateye nyarire koba gego ichanera ase okomusiria omwanchobo asamakweli yobotutukano Nanyana wali yotebekana mnanyago siranigo bagakororokana gutwaro kumusanana na mumro mwabo amatukabwangoiga ingana bono etamanyereirie ekirenga kyaye nigo bagikeria mono butumeki bwa marua tanjeri na gusaba eserekali kwangoya umurobero bokoro butugi eriyo babe bakonyora obwene bwabo muri kirito dipanasanya nanyara ko bagikira na senseme yo nagotwariganira robotiro ko bati abazagaki urwage kurura kurwaro urwage akemanne tari koigo gaki babe Emambe ya rero ni igekiriro kya bwatainse asenka yo mugakanya gusira ochwangyo kworo maiga yo mumurabuye ke yo gotoka asiriko ligakenyire go ikogo kwa nabantu batamanyire maliete ngor kulina tikerubo ntena yo mwabo William Mochonga rero ke mambi eto igungo to kirenchiraga utomnyuka twachikamarara twanyora igakenyire nda abakire myore tato umuntu nabakira mara bono nagiye kumabokire bono mambi nagiye kwakinya ningire jiro naira natarakiraje manya kugurukuru bochi kumenya kanyora reno munkakano mumromonene aji kanyano mumrokabe Imeye kenyero kia mukwerero nyagoko kegotoka imeye ward ya marani ebunge ya Kitutu Chacheno abamenyi bense meywe nigo bono baitanire tekekore keiga ase bagoteba nigo bamenyete n'obwoba aya niganse teoire tare gakaruga baya tena tare kugambirana nabotonda kete sana asengenchi okumumuroye iga wiri no mumurore ngo muyamono kole ndasengenchi okonywa okobe setani muna babekira nsemo okonywa maru okora abanyote kisasi kaki bono tekire gutumuka usangani amategeko gani go bakorera umungi no nyagusira niga nganyete kurwa senkeyo wetani emyaka 10 yarire no mugakanya gusira William gotigara buna esiro nabato cyane tebune kenyora senje korbeke ekiegera wiri no nyikonyo konywa nera mane konyo kugiria abana baye mungi no yetayo igara bagotema no nyo konyo sti na babu atete family yaye komenta nayo ekibagusangane gitaseni Kendizi TV ikobono baburiria abasaye gwetangare nebinyugo bune bigabyo gotindia ibibono bigenderete gusegeta ibikoro byobusalya ase binyoro ebinyuwe nara ukona saba saye babake bigoriye bibyetu neje yane barapungusa barate ko basuke matupake kibondo cy'umu mungwana kyabene kinywanyu betekerekere kareterana bakaitana kanya bako bona bakanya yo motiri ibona wikikinyuwe kutwabate kino no kubwa serikali yakonye gesira nabatwara bateba ngabasaye baito gaika muranje motare wanje mutigamaro nabawoni bamarua gakimotare wanje mpungusikera marua tuitira abana baito baerire chingaki omubere onyagusira oirwa senkendu nigobone amateja aburiye serikali gokorobo tukibwa bwango nabo igabasamaria kuba tukobokonye gochia senkeye gabu nentira ya moyo kubasira irobanyare komwenia omwanchobo tugusabe serikali yaiteto konye kaki kende nkeyo mojioyo one nkeje nebwato muchanda monene ane tukanyo gusira konene kurwase mure kurwase serikali egere konya family yiga bare tomubere na goto gusabe serikali atokonye erinde oyo moitete atoke bakore investigation isaine atoko yo moitete kingotel serikali tokonye gake undigiria abantu abagaki baki bakanyanya munembo linjira serikali nkanyera abana bamintu bagacha konyera abana naki bakangapi serikali tobwati kende to mama kaki anga serikali yakanyeta abana iba iginko reporteria kitaseni kyao Kendizi TV kurwase kenyero kya mukwerero nyagoko mwake bagendi ikigutuka imije ward ya marani ebunge ya Kitutu Chacheno Eritrea nenkoro kwa Dipon Asanya